Hola mixeros, aquí con un nuevo video para el canal. Esta vez traigo un APK que es de efectos de sonidos. Bueno, una vez instalado el APK por Mediafire, tienen que extraerlo y yo ahorita les mostraré más o menos cómo, aunque no me aparecerá la opción de extraer porque yo ya lo he hecho. Así que sigamos el video y les mostraré un efecto de sonido después. Estos son todos los efectos de sonido y vamos a probar uno. Vamos a colocar el What the fuck boom. En unos segundos lo colocaré, no lo encuentro. Creo que ya, no, sí, ya lo encontré. Es el que está aquí bajito, bueno, lo estoy señalando. Tocamos, tocamos, ¿qué pasa? No pasa nada. Allá, mierda, lo seleccioné. Allá, lo toco, con el que usted quiera. Y ya, miren. Eso fue todo por hoy, espero que les haya gustado. Hasta luego.